tikupira kuti ambiri tasatapana utenga wa imfa ya actor amene amadziwika ndi dzina loti Chuck Norris. Actor amene wamwalira after atadwala kwa kanthawi yochepa ndipo wamwalira ku chipatala chimene chimadziwika zonena kuti KY ku Hawaii mdziko la United States of America. Mafunsobe kumazakhalapo kuti wamwalira amadwala matenda anji nanga wamwalira liti. Ayi ndithu makosana Chuck Norris wamwalira pa 19 Machi chaka chimene cha 2026 ndipo ku chipatala kumeneko ku Hawaii anampanga admit masiku angapo apitawo. Ambiriso mwina tinatsatira bwino uthenga okhuzana ndi kudwala kwake titha kunena zono ndi 2 days ago ndi pamene tinazoona maposta amene makamaka mmasamba mchezo mu pamene amazakamba za kudwala kwake. Komano matenda amene amutengera kuli chete ndikuti achibale ake sanaulule matenda amenewo. Iwotu asankha kuti matenda amenewo akhale a privacy. Komano uthenga umene uli public domain ndonena kuti he was hospitalized for medical emergency. Komano zinazo ndi afuna kuziziwa kokha eni ake akufamily. Actor ameneyi anabadwa pa 10 Machi chaka chimene cha 1940 ku Lyon, Oklahoma chaku North Texas ku dziko limene la United States of America. Ndipo pamene tikukamba pano ndikuti watisiya ali ndi zaka zokwana 86. Actor amene Chuck Norris wasangalatsa anthu ochuluka kwambiri makamaka ku gawo la acting kumafilimu. Kuchoka pamenepo ndikuti no kumbali ya martial arts ndikutinso anali katswiri kwambiri mpakana anazakhalapo ndithu world champion. Ambiri titha kuchitira umboni makamaka ku mamuvi amene amakhala akupanga actor ameneyi. Ambiri ndithu timakondwera nawo zaka zambuyomo chifukwa acting ndikuti anayamba kalekale kwambiri. Career yake inayamba mu chaka cha 1968 ndi crew imene inkadziwika zonena kuti Wrestling. Anapangatu Rose to Fame after no iconic fight scene imene no anazapanga mu movie ya 1972 pamene anazakita ndikuti ndi actor amene amadziwikanso ndi dzina loti Bruce Lee. Movie imeneyi title yake ndikuti ndija imene amadziwika zonena kuti The Way of the Dragon. So ambiri timatsata bwino kuti Bruce Lee anamwalira kalekale. So ngati iye Chuck Norris anazapeza zoti wakita ndi actor amene Bruce Lee ndikuti no ndi wakale ndithu and acting imeneyo ndikuti anayambanso pakanthawi kwambiri monga amene tafotokozera kale kuti 1972 ndi kalekale. Pamene no ankafika mu zaka za ma 1980s ndi pamene anadziwika kwambiri kutchuka kwambiri kuti anali pa piki ndikuti amapezeka mafilimu ochuluka kwambiri mamuvi ochuluka kwambiri. Ena mwa mamuvi amene anali otchuka amene iyeyi anapezekamo ndikuti ndingati Missing in Action ija ya 1984. Mu filimutu imeneyi iye sanadziwike ndi dzina lake la Chuck Norris, ankadziwika ndi dzina loti Colonel James Braddock. Kuchoka pamenepo analinso mu filimu imene imadziwika zoti The Delta Force ya 1986. Mu movie tu imene anapanga starring ndi achina Lee Marvin ndi ena otero. Kuchoka pamenepo mu zaka za ma 2012 ndi pamene tinkamuonanso ma movie ngati achina Expendables 2 imenenso munali ma actor ngati Sylvester Stallone popularly known ku Malawi ngati Rambo. Munalinso tu achina Arnold Schwarzenegger komanso achina Jason Statham. Kumapeto kwenikweni ndikuti his final credit film ndi yomwe inatuluka mu chaka cha 2024 komanso ina inatuluka mu chaka chimenechi cha 2026. Ndi ya mu chaka cha 2024 ndi jayo title yake imene imadziwika zonena kuti Agent Lincoln. Pamene ya mu chaka cha 2026 ndi jayo imene imadziwika zonena kuti Zombie Plane. Moti Chuck Norris wasiya behind massive legacy osati acting yokhayo komanso tu ngati world champion kumbali ya martial arts. Zimene ankaonesa mu filimu zija ndikuti ankapangadi in reality kumbali ya martial arts. Moti Chuck Norris wapanga inspire millions across dziko lapansi. Ambiri ndithu timakonda mafilimu a Chuck Norris mu zaka zimenezo za ma late 1990 chakuti ena ndikuti no chama early 2000. Motitu ngati ineyo ndikuti mafilimu amene anandisangalatsa kwambiri amene ndimakonda kuonera pafupi ndikuti anali ngati Missing in Action imene inali ya 1984 komanso Delta Force ya 1986. Mafilimu amenewa ndi amene ndinkakonda kwambiri mu nthawi imeneyo. Sitiuza zoti inu ngati munkakonda mafilimu ake anali ati. Ayi ndithu pamapeto penipeni tingoti mzimu wake uuse mumtendere. Sitiuza zoti muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazo kuti actor amene dzina lake ndi Chuck Norris ndikuti watisiya
after atadwala kwa nthawi yochepa ndakuti watisiya ali ndi zaka zokwana 86. Ngati maganizo amene alipo muthofotoza comment section koma malemekezanso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chikuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakufikirani mosavuta.